Lŏ kkuh kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp khăp hơiêng, drei kăp dlăng hdră đŭ rup klei Êđê hruê anei mơ̆ng sang đŭ rup Việt Nam. Ơ mnuih ƀuôn sang ƀĭng găp. Dŭm kdrăn dliê ană ƀăn hlăk gĭr ktưn đĭ lar hlăm anôk trăp trang nanao, jing leh klei yuôm bhăn hlăm bruă jing jai anôk lăn êa dliê kmrơ̆ng, đru leh mrŏ klei jŭ jhat mơ̆ng yan adiê mlih mrâo tar rŏng lăn. Ana kyâo mâo aghai dôk prŏng, snăn čăt phŭn kyâo mâo ñŭ kma hlăm gu lăn hlŭ, pia krơ̆ng kjăp kơ phŭn kyâo hlăm anôk lăn kdlŭt. Klei jing jai djŏ guôp anei krơ̆ng lăn proh êa leh anăn jing hĕ anôk kbŭt lăn mrâo, mkŏ mjing anôk ala hdĭp mda kơ dŭm djuê mnơ̆ng hlăm dliê leh anăn djuê čĭm čap mnơ̆ng hlăm gŭ êa. Amâo djŏ knŏng snăn, dliê Ngăp Brui Msĭn jing leh anôk bư̆ gang kơ krĭng lăn jĕ êa ksĭ, tlaih angĭn êbu ngă êa kpuh mơ̆ng êa ksĭ. Leh anăn čăm msĕ hŏng dŭm kdrăn dliê mkăn, dŭm anôk kdrăn dliê mtah anei jing leh brŏng carbon, đru mguôp mrŏ hnơ̆ng CO2 hlăm angĭn, leh anăn mrŏ hĕ klei mlih mrâo mơ̆ng yan adiê ti dlông rŏng lăn. Mơ̆ng đưm tĭng hna dhŭng, mâo sa gưl mnuih ƀuôn sang đuĕ nao phă êa ksĭ hdĭp mda. Anôk kčok kru jing jai leh anăn hdĭp hŏng lăn êa dliê kmrơ̆ng mơ̆ng mnuih Việt leh anăn mnuih Khmer. Găn gao dŭm gru hbui đưm, găn gao dŭm klei dleh dlan mơ̆ng yan adiê mlih mrâo, mnuih ƀuôn sang krĭng êa ksĭ hlăk bi đru rŭ mkra pưk sang ala ƀuôn mdrŏng siam. Dŭm hdră bruă mă angĭn êa ksĭ, pioh bi mčhar ai tiê, bi kkuh mngač kơ bruă duh mkra krĭng êa ksĭ, jĕ ti anôk Tra Vinh. Yăl dliê kơ Tra Vinh, arăng hdơr mtam kơ ƀuôn prŏng hŏng dŭm pruê̆ kyâo prŏng êbeh dŭm êtuh thŭn. Mkŏ mjing hĕ sa ƀuôn prŏng mtah siam kdrăm k'ah lăn dap. Tra Vinh lŏ jing krĭng lăn jĕ êa ksĭ dlông 65 kilômet. Hlăm gưl đih hiu krĭng lăn êa ksĭ Tra Vinh, hmei djă ba klei êmuh hrăm, mâo mơ̆ anôk êa mtah ba klei êđăp kơ anôk hlơr knŏng angĭn hŏng mđiă ti krĭng jĕ êa ksĭ anei. Anăn lĕ ti kdriêk Kâo Ngang, hmei lŏ mâo klei wĭt mblang tal êlâo. Ơ mnuih ƀuôn sang hŏng ƀĭng găp, hmei hlăk êbat hiu hlăm tač ti anăp sang yơ̆ng Thơ Lôt, amâodah khăng iêu sang yơ̆ng Hoa Lục. Sa hlăm dŭm sang yơ̆ng pla lŭ ana kyâo êdi hlăm kdriêk Kâo Ngang čar Tra Vinh, êa mtah hlăm anôk ƀuôn sang krĭng jĕ êa ksĭ Tra Vinh. Sang yơ̆ng Thơ Lôt dôk ti anôk prŏng giăm 4 êtar. Sang yơ̆ng jing leh anôk tŭ yuôm hlăm klei hdĭp đăo knang, klei kriê pioh kdrăp gru dhar kreh leh anăn jing leh anôk jưh knang kơ giăm 700 gŏ êsei đăo yơ̆ng mnuih Khmer hlăm xã Hiệp Hòa, kdriêk Kâo Ngang. Êbeh 10 thŭn anei, sang yơ̆ng Thơ Lôt nanao ngă gru mngač hlue ngă jăk, kriê pioh êa mtah siam anôk yang adiê. Hŏng bruă khua sang yơ̆ng snăn klei gĭr ktưn kơ bruă si bĕ ngă bi mlar ana kyâo mtah siam hlăm wăl sang yơ̆ng. Hlăm wăl sang yơ̆ng lu kơ ana kyâo mtah, amâo mâo čhĭ ôh, sa thŭn mâo dua truh tlâo gưl mtrŭt mčhar mnuih đăo hruê bi pla kyâo. Ti anei si bĕ ana kyâo drei ruah pioh pla. Krĭng lăn sang yơ̆ng gơ̆ êđăp ƀrui msĭn. Snăn gơ̆ mâo pla ana êgĭr leh anăn mâo dŭm ana mnŭt, ana thut nôt, pioh kriê dlăng čiăng kơ siam leh anăn mguôp hŏng lăn. Hlue si klei đing đăo mơ̆ng mnuih Khmer snăn ana kyâo prŏng jing leh anôk dôk kơ yang adiê mngăt êwa mnuih leh luč. Ana kyâo mtah amâo djŏ knŏng ba klei kdrăm k'ah kơ sang yơ̆ng hyưt ôh, lŏ ba klei êđăp ênang hlăm ai tiê kơ mnuih đăo yơ̆ng. Bruă pla ana kyâo mtah jing leh mnêč pioh sang yơ̆ng kriê dlăng klei êbat siam hlăm klei hdĭp mda mnuih djuê ƀiă. Mình không có trồng cây xanh để bảo vệ cái môi trường, thấy nó khô cằn. Tơ amâo mâo pla ana kyâo mtâo mtah prŏng siam răng mgang wăl riêng gah, ƀuh klei thum mlu, kƀah klei kdrưh kơang. Môi trường xanh cho ngôi chùa. Ana kyâo mtah ba leh klei êđăp ênang, sĭt drei suaih êmăn bi nao dôk gŭ êyui kyâo. Ƀuh klei mdul hlăm asei mlei, leh anăn ba klei suaih pral hlăm ai tiê, leh anăn hlue ngă bruă tŭ dưn. Ana kyâo mtah mguôp hŏng klei duh ƀơ̆ng, klei hdĭp mda mnuih krĭng jĕ êa ksĭ. Nao čuă êa ksĭ Mi Long, ti kdriêk Kâo Ngang čar Trà Vinh, anôk kdrêč hnal tuč êa krông Cô Chiên, hnoh đoh ba ti mbah hang ksĭ Kung Hầu, êa mtah tač bhiâo, djuê ana bơ̆n, dŭm leh mâo klei jăk êđăp mrâo mrang. Ƀiădah, klei yăl dliê kơ mnuih gĭr ktưn djă kriê klei mtah mda mơ̆ng mbông mgang êa ksĭ Mi Long, ƀuh klei ñŭ kma hlăm ai tiê. Cách đây hơn 30 năm thì đê biển Mỹ Long của huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh đứng trước nguy cơ Mni anei êbeh 30 thŭn mbông mgang êa ksĭ Mi Long mơ̆ng kdriêk Kâo Ngang čar Trà Vinh, boh klei huĭ hyưt klưh rai. Klei huĭ hyưt klưh rai anei ngă čuh jhat hlăm krĭng pla mjing leh anăn anôk dôk kơ mnuih ƀuôn sang tinei. Klei jing jai mơ̆ng dliê ana bơ̆n hŏng boh prŏng êbeh 100 hêktar đru leh kơ Mi Long jing leh tlaih klei klưh rai mbông mgang êa ksĭ, lŏ pŏk prŏng anôk kdrăn dliê leh anăn mkra mđĭ klei duh ƀơ̆ng kơ mnuih ƀuôn sang hlăm krĭng. Sĭt hdơr kơ dŭm klei tŭ jing anei, snăn mâo tuôm hŏng amiêt năm dliê bơ̆n ti anôk kdrăn dliê mbông mgang êa ksĭ Mi Long, lŏ bi hdơr klei yăl dliê kơ êbeh 30 thŭn êlâo dih. Ơ amiêt, djăp êlâo adih, amiêt mâo jao bruă pla ana kyâo dliê bơ̆n tinei pioh mgang klưh mbông mgang êa ksĭ Mi Long. Êlâo adih, kâo lĕ kơiăng khua kriê dlăng bruă lŏ hma, êlâo kơ thŭn 90, snăn čar Thái Bình bi mjĕ mjing hŏng čar Trà Vinh ƀŭ mbông anăn. Iêu lĕ mbông Thái Bình. Ƀiădah, hlăm brô 1 truh 2 thŭn êa kpuh yă ktang ngă klưh rai hĕ. Snăn knŏng bruă sang čư̆ êa bhăn jao kâo ksiêm dlăng bruă mâo. Kâo mưn mnuih hiu bưč bơ̆n êđai hlăm brô 5 truh 6 mlan, pioh ba pla hlăm brô 4 truh 5 hruê, mâo 17.000 phŭn. Ƀiădah, êa đĭ hlăm brô 2 mlan, anăn êa proh đuĕ jih. Ƀuh klă amiêt gơ̆ amâo mâo kdŭ ai leh anăn gĭr ktưn duah mnêč, snăn truh ară anei si bĕ mâo hĕ dliê ana bơ̆n msĕ anei djŏ mơh amiêt? Hlăk anăn, luč liê kâo wĭt hưn hŏng knơ̆ng bruă sang čư̆ êa. Snăn 50% amâo mâo tŭ ư lŏ pla dơ̆ng. Ăt mâo mơh dŭm đồng chí lŏ ksiêm wĭt. Snăn knơ̆ng bruă sang čư̆ êa brei lŏ pla wĭt. Kâo pla ana bơ̆n mâo 1 thŭn mkrah. Phŭn gơ̆ prŏng leh anăn ba pla hlăm anôk lăn mâo čuah. Pla 500 phŭn hlăm brô 1 mlan. Ƀuh gơ̆ hdĭp leh anăn bi mlar pla prŏng anôk. Thấy nó phát triển tốt, bắt đầu mở rộng quy mô. Leh truh thŭn 80, ƀiădah amiêt năm dliê bơ̆n adôk hdơr msĕ si kđăm hlăm ai tiê dŭm hruê mlan mbĭt hŏng mnuih ƀuôn sang Mi Long klei mtah mda kơ mbông êa ksĭ. Dŭm klei suăi anăn mâo ba wĭt leh boh tŭ dưn, pioh ară anei sĭt klăk wĭt ti anôk hđăp. Amiêt năm lŏ ƀuh klei hơ̆k mơak hlăm ai tiê pô. Ana bơ̆n amâo djŏ knŏng êlưih čăt gha krơ̆ng lăn mgang angĭn mbông êa ksĭ Mi Long. Lŏ hlue mbĭt hŏng mnuih ba leh klei mtah mda ti kbŭt lăn prŏng mâo mnuih ƀuôn sang Kâo Ngang juăt iêu kbŭt. Mà còn tiếp tục đồng hành cùng con người. Klei đĭ lar mơ̆ng ana bơ̆n msĕ si klei bi êdah kơ djuê ana. Quen gọi là cồn. Sự hiện diện của cây bần trên cồn Nạn Thâo tlă ai kơ mnuih ba leh klei khăp hơiêng kơ bruă kriê dlăng. Trả ơn người đã hết lòng yêu quý. Mâo anăn iêu Cồn Lạng. Kyua kbŭt mâo bi msĕ si rup hla prŏng. Vì cồn có hình như một chiếc ná. Lăn anôk tač hlăm brô 3.000 hêktar. Khoảng 3.000 hecta. Dliê bơ̆n Cồn Lạng prŏng 500 hêktar mâo jing jai kyua mơ̆ng ai tiê mnuih pla. Trước đây thì cái cồn nó mới nổi lên á, thì bên hậu cần công an á, nó xuống. Êlâo dih hlăk kbŭt lăn amâo dah, snăn công an trŭn hriê iêu ba bruă rông ngêo, ƀuh ana bơ̆n hdĭp lar, snăn pla dơ̆ng 70 hêktar. Êdei anei dhar bruă kriê dlăng dliê lŏ pla dơ̆ng 500 hêktar. Bruă drei bi mlar dliê bơ̆n ti mbông êa ksĭ Mi Long, găn gao lu klei gun kpăk, leh anăn dŭm klei dleh dlan msĕ si ñu. Êlâo dih, Kâo bi mĭn ană bơ̆n drei pla gơ̆ êlưih hdĭp. Ƀiădah sĭt truh yan adiê êa msĭn đĭ, snăn ană bơ̆n ñu djiê kyua hâo gam hlăm ana. Êdei anăn thâo yơh, snăn ba pla prŏng ƀiă mâo 1 met mkrah truh 2 met, snăn ana dlông gơ̆ hdĭp ktang hĭn. Mkŏm jing dliê bơ̆n ti anôk kbŭt lăn dlăn dleh, bruă krơ̆ng klei mtah siam mơ̆ng kdrăn dliê kăn djŏ êlưih lei. Knuă druh kriê dlăng dliê mđĭ mlar bruă kriê dlăng mơ̆ng dŭm mnuih hiu mă kan hdăng anei. Grăp hruê hiu mă kan hdăng gŭ êyâo kyâo dliê, snăn dŭm mnuih msĕ si amiêt Nguyễn Thanh Tiên thâo klă dŭm klei tŭ dưn mơ̆ng dliê ngă pruê msĭn ba wĭt. Dŭm thŭn anei, dliê bơ̆n jing leh klei hdĭp kơ mnuih ƀuôn sang ti xã Mỹ Long Bắc, Mỹ Long Nam, leh anăn ƀuôn prŏng Mỹ Long. Con nó vô nó trú, nó lớn thì mình mới đặt rập này mình bắt được nó. Dliê bơ̆n mâo ariêng êđai hriê dôk snăn dưm hrôk mâo mă kan hdăng hlăm dliê mơh. Hiu dưm hrôk hlăm dliê snăn sa čô mnuih bi dưi ngă sơăi. Dliê msĕ si sang mbĭt kơ mnuih ƀuôn sang. Hruê msĕ si mmăt, mnuih ƀuôn sang hlue mbĭt hŏng dliê. Hiu mă kan hdăng, thâo anôk mâo hlăm dliê, si bĕ jing anôk leh êa čơr, leh anăn dliê ăt thâo săng mơh kơ mnuih krai kriăng suă êmăn. Čiăng tui hlue bruă tuh hrôk ka truh mơh 5 mông aguah. Hmei truh leh ti dliê bơ̆n Kông Lạng. Hlăm anăn êa hrŏ, snăn hmei hruê anei êgao krah mlam. Mnuih ƀuôn sang bi kngŭ ưm ba tuh hrôk hlăm hrŏ hĕ klei kuih ƀơ̆ng hlăm ñuăl. Hmei ƀri mbha mơh, mâo hlue mbĭt ayŏng Lê Văn Quán. Kyua ayŏng gơ̆ mâo anôk hrôk ka bi ktuh, dôk guôn êa đĭ snăn kơh tuh. Hrôk anei drei dưm dŭm boh sui ba tuh kơ dlông ayŏng. Êa kngăm hlăm brô 7 truh 8 mông, leh anăn êa hrŏ hlăm brô 3 truh 5 mông. Ayŏng ngă bruă tuh anei sui leh hĕ? Kâo ngă bruă mâo 8 truh 9 thŭn leh. Dưm hrôk hlăm dliê bơ̆n tŭ dưn hĭn kơ hŏng ti êngao msĕ ayŏng. Msĕ drei dưm ti êngao knŏng mâo 100.000 prăk, bi hlăm dliê bơ̆n mâo 500.000 prăk. Sa hruê ƀiă êdi mâo 500.000 prăk snăn lu êdi dŭm mâo. Sa hruê tơ lu êdi mâo 2 truh 3 êklă prăk. Klei hdĭp mda gŭ êyui kyâo dliê, lŏ bi mjeh giăm dăng mnuih ƀuôn sang, thâo khăp hơiêng, bi đru čung ba dăng găp. Mơ̆ng dŭm thŭn anei, dua boh kŏ êsei xã ƀuôn prŏng Mỹ Long čar Trà Vinh, leh anăn hriê mơ̆ng kdriêk Vung Liêm čar Vĩnh Long, jing leh klei bi jeh giăm plah wah dua čô êkei ung hiu mă kan hdăng hlăm dliê bơ̆n Kông Lạng. Klei jơr lu mơ̆ng dliê mkŏ mjing leh kơ mnuih hiu mă kan hdăng anei mâo knhuah mĭn mhêč mhơr hĭn, ênang êđăp hĭn, leh anăn thâo knga tlă ai. Klei hdĭp mda snăn mơh mdŭl ƀiă klei suaih knap. Kâo ngă bruă snăn khăp hơiêng kơ dliê bơ̆n anei. Kyua mâo pla dliê bơ̆n anei, snăn klei hdĭp hơĭt kjăp hĭn. Dŭm mnuih ti anôk kbưi lač mbĭt anei, sĭt digơ̆ hriê ti anei hiu mă kan hdăng, snăn hmei amâo mâo kuan hjăn păn pô ôh, bi đru čung ba ayŏng adei ngă bruă. Hmei thâo săng ya bĕ mnuih ƀuôn sang krĭng jĕ êa ksĭ Trà Vinh amâo mâo iêu bơ̆n hŏng anăn iêu siam Thúy Liễu. Kyuadah ană bơ̆n mtam mda ba leh klei hdĭp jăk msiam, leh anăn dŭm klei yăl dliê mơak kơ klei khăp hơiêng dăng mnuih. Klei đuĕ hiu ti Kông Lạng, mĭndah êngăp ênŭm djăp yơh kơ hmei khăp hơiêng kơ ană bơ̆n. Ƀiădah, klei bi mtuôm hŏng dŭm mnuih hiu mă hla bơ̆n dôk hrô leh anăn bi mbông êa ksĭ Mỹ Long lŏ mâo klei yăl dliê kơ ană bơ̆n ênguôt hĭn. Mơ̆ng ƀĕ phŭn mâo klei mĭn hruê mă than hla ană bơ̆n anei pioh ba čhĭ êneh sâo. Kƀô̆ arăng ba wĭt mđăm. Bi kâo hruê hiu mă kƀĭn ti anei, mnuih kăp hiu blei digơ̆ ba čhĭ kơ mnuih pla kyâo mkra rup siam, mkra mnga. Snăn neh sâo ngă bruă anei mâo dŭm thŭn leh anăn ênoh ba wĭt hơĭt kjăp mơh hĕ? Tơm kă ăt mâo 4 thŭn leh, hlăm sa mlan mâo 3 êklă prăk. Kăn đei suaih êmăn lei, klă êdi, drei bi mguah doh kơ êa ksĭ. Mơ̆ng leh pla ană bơ̆n truh ară anei ƀuh tŭ dưn êdi kơ mnuih ƀuôn sang. Mă djuh, mă hla, amâo mâo phưi lui hơăi ôh. Arăng blei pioh răm pui riă kpiê, hla pioh mkra hbâo pruê. Ana ƀuôn djuê kyâo dưi hdĭp hlăm anôk êa êngeh, êa êkăl leh anăn êa msĭn. Ƀiădah ana ƀuôn knŏng đĭ lar sĭt jing dliê mgang đru leh klei hdĭp mnuih ƀuôn sang sĭt mâo kriê dlăng jăk leh anăn hơiêng mpŭ. Klei yăl dliê kơ ana ƀuôn, kơ bruă arăng mgang klei mtah siam hlăm ƀuôn sang jih êa ksĭ, ngă kơ hmei čiăng tui duah kơ dŭm mnuih ti anôk krĭng êa ksĭ Trà Vinh thâo jưh knang kơ lăn êa dliê kmrơ̆ng leh anăn klei hdĭp ênang hđăp hŏng dliê kmrơ̆ng, pioh kdlưn đĭ sa mdrŏng ti krĭng lăn jih êa ksĭ. Ƀuăn lŏ tuôm hlăm mnuih ƀuôn sang ƀĭng găp drei hlăm gưl Đê Hiu ti Trà Vinh êdei.